Kadok kles iar ke pepang pa ban bamlang bat kajado. Hai perlak baro ngapediang sengpa biang ipisha kene ke channel DS Merjang. Hakane video ke pamenta ke de shapang ke dos iar clear bat kum no ban clear ya ke dos iar. Kita minta perlang in ya pait ban sedang no ada ke bangat sai shuai ke dos iar. Hakapor ban shed bat hakapor ban clear ke jing clear ki don ar benta ke banongkong hakapor ba shed bat ke benta ke ba ar hakapor ba clear. Ke benta ke banongkong ke ban shed lan ban pon ya ke tukado. Tu mentah la website mentah pat shwa ban shed hab ai lang ki wei pat ki jing clear kum upiat urun sun us ing pat ki wei upiat hab ot kampe urun sun ro nang taus ing ro amdei banda ot wet nane terlet iki te kitu ki de kita ki jing clear ki pak clear hak benta ke banongkong hak por pa pon la ne ba shed kum upiat urun sun us ing us somrian kala tepat usok mungkin usok jauh nga ai dau tu usok jauh jong u sok wien nang ta kawin ko cardamom cinnamon cloves kamlu nang tabat ko Hachaka jang ko sajau lada ai dak snip sajau kamot kenang pensma ubi bat nang penbang susu ya kedua. Nang ta sapon yaki kumba sau ne san sin siao le ne pa kitu menta kila i bha balak phu bha menta pat ngin bo yaki hak wei ke pliang khnang bakin kham dai tha tu menta kila kham dai tha menta pat ngin ot penrit iki kum tu nang ta ngin sa khle bat ki we pat ki jing khle te kane kala de ke menta ka ba ar ha ka ba ngin sedang ban khle no yaki ki jing khle hang ne ki long kum ne harum Ketu kedok kebangila dep ot penren nang ta upiat kamlu udhonia uslapiat usok mken usok sau nang ta kanele kesok jauh nang ta saklet lang yaki nang
ta sa ai lang ketu ko kendiat ketu ko papon ya ketu ko do nang ta khat lang bat ketu ki somret us ing bat urun sun ki badon lang ha ketu ko nang ta sa khle lang bakin ya khle bha bat ketu ko do le ne bat ketu ki jing khle tem ta kitu ngilayu I peklaya klep halang nang ta kitu ke snap soro ngibu lang ha kitu hi kedok nang ba kitu ke jing sma jong ke snap soro kan don lang hantu te tang kum tu ngilaya dep kle ban ngin sas dang ban ya bam no khoble shi bun